Ya. Jadi tae' bisa tu baine dolo lako to kaburu'. Jadi tae' apa natiri te mai dipotomatuanna, umba melo-melona rokko la tanai sule tu baine. Gacek. Ui. Tapi isi tuo mai. Oh, mai madidi to. Kami dako to jungan. Wah. Usaha tera na mesarang lombok ne, oi. Iyo, pasajangki paling kurang kare lo. Paling kurang ada dua. Mane ada kendaraan di lalan dulu, kota Palele dolo. Langsung la Morodo. Morodo buku tau. Penguburan adat Toraja. Ini dia bekal dibawa ke kuburan. Ada pisang. Fotona. Bulle, bulle. Segena. Ayam to. Takon na susu. Ini apa ini jalannya? Woi. Ini tuan Pak. Jadi penguburan di sini dilakukan sebelum jam 12 siang. Jenazah harus masuk di dalam liang atau kapal sebelum jam 12. Khusus untuk wilayah Tambelang. Pertama. Anu, ane, anu. Iya, iya. Iya, iya, penting lali dah. Aku lambai itu. Jenazah sementara diikat. Nah, dibayar rokok. Dibayar rokok, nggak usah dikasih masuk. Bekal-bekal kuburan. Bisa bantu aja. Ban dua bang itu. Ban dua bang kami. Ya, kita tepung ya. Bisa dalam, Bang. Biar itu pasarna, salah. Iya si Mohalu. Oh. Rizal Bus, oke, no woyo. I don't know. Oke, yang penasaran dengan adat Toraja bisa saksikan video ini. Mudah-mudahan jaringan mendukung kita live sampai di kuburan. Itu di atas ya, paling duluan ke kuburan. Biasanya ini adalah part yang paling seru saat penguburan. Saat penguburan tidak ada tanda-tanda sedih lagi bagi keluarga, semua riang gembira melepaskan orang terkasih. Ala bating ilan. Mengucapkan hai. Hai. Ya, oke. Ya, oke. Ya, enggak. Wih. Petugas atau petugas kabel? Apa kalau baru ini, apa kalau Mengucapkan Kayaknya suku Toraja, betul, suku Toraja. Itu. Dari sini, Om, dari belakang. Lengket. Dari sini, dari belakang. Hoi, dari belakang. Pemakaman suku Toraja. Pemakaman adat. Gas. Maju, maju. Maju, maju, maju. Ya, maju. Satu, dua, tiga. Dorong. Pori, John. Pori, pori. Laka. Satu, dua, tiga. Langsung lagi, langsung deh. Tukai langan, tukai. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Kasih duluan nenek. Tabe', iya, tabe'. Oh, di sini ada telaga, guys. Telaga menuju kuburan. Nah, ini ada telaga. Sumber air bersih orang sini. Telaga. Oke. YouTube. Satu, dua, tiga. Oh, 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 oh. Kabel, kabel, kabel. Satu, dua, tiga. Maju terus. Maju, maju, maju. Ayo, kita dorong, satu, dua, tiga, dorong dia. Iya, dah, mandek. Tasar kena banjir dulu. Turun wainna lah. Tahu, cik di wain tu. Ayo, sangalo na banjir. Sana ya, balik kita. Hah? Kali ya? Iya, dulu. Mana itu? Telaga. Jadi na kekurangan boy kan betul lah. Kata lu, iya. Di sini ada ambulans, guys. Inde, inde. Iya, oke. Meleko. Ane rapor, bro. Tiwo anak tak kurang alun. Ini kayak dalam sini. Nih, sini. Iya, sini. Apa nih? Sini, Pak, sini, Pak. Pak, ini nama bangan na sule. Iya, ke sulan pebiri dong. 50, ke sulan pebiri. Yang meninggal di kubur, guys. Ini sementara ini proses penguburan ini. Ini bentuk kuburannya di rumah, rumahnya petani. Mengucapkan hai, hai. Jadi untuk wilayah ini perempuan hanya bisa sampai sini. Drone. Mengucapkan hai, hai juga. Ya, terima kasih 200 penonton. Jadi perempuan hanya bisa sampai di sini, guys, untuk wilayah adat ini. Nggak bisa terus sampai di kuburan. Itu apa yang dimasukin ini jenazah dalam ini. Dikasih sirih. Namanya ma'papangan. Kapur, sirih. Untuk yang terakhir kalinya. Nah, kaum perempuan hanya bisa sampai di sini. Jadi sama tinggal laki-laki. Di Toraja kayak itu, Bang. Betul, ini Toraja. Lagi proses penguburan ini jenazahnya di dalam kain merah. Sule makomi, sule makomi. Iko sule makomi. Kami sekitar kamu taruh baine. Eh, dari mi sekitar baine. Woi, sedia. Sibagi-bagi. Di mana itu Makale kah? Bukan Makale, ini Sangalla'. Ya. Ada latihan. Pintu udah sama bawa dong. Mengucapkan hai, hai juga. Oke. Ada ikan sini. Nah. Ikan. Oh, di sini biasa kalau musim hujan seperti danau. Jadi kalau orang melakukan penguburan biasa digunakan perahu di sini. Nah, itu kuburan di atas. Nah, nah, nah. Di sini bisa jadi danau. Karena ini telaga, tempat melakukan ritual aluk to dolo. Siapa itu yang meninggal? Orang keluarga di Tambunan. Ini danau, danau, danau. Siapa, Bang? Nanti saya cek namanya, kurang tahu. Nah, bukan saya yang dokumentasi. Cuman ngonten, ikut teman. Biasa ke puno itu, iya, sudah, ada yang Tantangannya berat, ya betul berat. Makanya harus, ya, menggunakan banyak orang. Mana diangkat lo mai? Sulit kena lagi mai. Wah, jaringan kurang mendukung, guys. Woi, kabel, kabel. Jadi di sini merupakan kaki Gunung Batu, lokasi kuburan memang. Dua jenazah. Lama-lama ya tu gila. Gara-gara anu nih. Gara-gara. Oh, begitu. Apa nak kuah? Yo. Wah, posik pamale mira. Kita kasih tolo mentolo ipa tobat ya. Ini terjadi tolo. Ini kepala, tolo pakai tolo. Murah kali apa, Ben? Oe, na mangiru iya. Sini pertama na. Nda. Nda. Mila. Beta petore terawak kota. Angke, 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 Bosi. Angke, Bosi. La ilaha Ada dah, weh. Begitu yang di belakang itu jenazah, iya, jenazah yang sudah lama dikubur, digali kembali, digali kembali karena dikubur di perantauan, makanya dibawa ke kampung. Berhubung karena ada keluarga yang bersamaan di upacara, makanya diikutkan di sini, mau dikuburkan nanti. Oi, sonda makapira, eh. Mengucapkan hai, hai. Dapat turun nomor aku, tak payung ngomong. Iya. Musuh ni kamu, ah. Wala, terus. Oke, mata akal. Sampel lah. Mata akal kini. Saya ni kami nanti. Woi. Woi. Apa? Jangan mundur. Jangan mundur, eh. Iya. Tabe, sambung apa itu? Iya, antum melelok. Iya, Alex, bisa dulu. Ya, ada pula, apa ya, masuk. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, mangiru' bia dio mai lalan tu Mangkasa. Mangiru' bia te cara, kita mangiru' bia dio mai lalan, nia melambi' tu. Pajong rio. Libui, libui, libui dio. Lete, lete, lete. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Ini selesai penguburan, guys. Waktunya keluarga pulang ke rumah duka. Oke, baik. Tambah lagi satu. Lokal Thailand. This is Toraja culture and tradition. Belum masuk. Tak murah, kunci anu. Kunci. Apa ra? Oh, ya, to. Mana ini? Pasti kita na mimbar apa? Oh, tesa ini Pak Bandel ya? Coba salian. Solo bilang tu kuncina lantas na tadi kunci. Nandre, nandre. Pura maya. Pura maya, tak pelan ini kami. Itu rumah kayu buat apa? Itu namanya saringan. Saringan. Tempat jenazah. Oh. Iya. Wah, tahu bang, iya, ngon. Nah, itu. Anu kunni oi, la sule bukan? Sola Papa Angel. Iya. Dorong tu lalu. Tosi jalan. Makanya pertama-pertama, kunci tu, lamba-lamba iko tu. Petang kamu. Ele, oi, supir na tapalako. Ha, supir na tapalako. Satu. Mako dian. Coba kadang jere kan ni tor. Terus peti jenazahnya di mana? Itu di dalam bangunan ini. Namanya patane. Kusang ya, sangalo pe direncana di tanah. Ya, mereka kusang, Pak. Tak ada. Atole. Tak. Tembongan. Nde. Wendi nas ni tembongan. Tidak dikebumikan ya, Bang? Ya, sama dengan dikebumikan ini kalau dimasukkan di dalam bangunan begini. Kadang juga dikasih masuk dalam gua. Itu cuma satu di dalam bangunan, apa banyak di situ, baru dua kayaknya. Tapi satu rumpun keluarga itu bisa masuk, bisa puluhan masuk. Ini kan, dua lu tok dah. Ya to, kiri kanan situ ada dua. Tiaran susi toyongan. Mbah. Ni Ben. Ya. Iya, ditinggal pulang. Siapa mau tinggal di kuburan? Bisa dokumentasi satu, guys, ya, teman. Nah. Mangka. Oke, jadi selesai. Jadi lokasi ini memang khusus untuk daerah kuburan ya. Jadi kalau di Toraja itu namanya patane. Ini kuburan dalam bentuk modern. Kadang juga ada gua seperti yang begini. Itu macam satu rumah buat pemakaman keluarga. Itu satu rumpun keluarga biasa. Biasanya satu marga. Oke, kita jalan. Makasih Abang, salam kenal dari, salam balik dari Toraja, daerah tujuan pariwisata adat dan budaya di Sulawesi Selatan. Andi ana rencana anu lo mete batu mau nempo len to dong petak tiket. Kan ya. Den parkan ditu laku tu anu posisi. Nender te dolan nenteng gurir kena sanga. Sanga ini te lolo tuan. Iya. Bang, cepat pulang, takut ya ini. Terakhir ini. Kita mau pulang. Daerah di sini yang sepi. Khusus kuburan. Baru masih apa, dikelilingi oleh hutan-hutan, terus gunung batu. Taruh dulu kalangan. Iya. Iya. Nih, ikan. Nih. Bang, main Sena nanti, tak kenalin pacarku. Orang asli tinggal di Papua. Aku dari Bandung, Bang. Salam kenal, salam, salam. Salam dari Toraja. Kina orang kamar te, marok luki. Kina orang kamar. Di anu, di Lembangan. Di Lembangan juga. Gara-gara raki lah. Iya, di kayak susi raki di Susi to nanti sama enak. Ada petopo do raki itu seringan. Ini apa tuh malah nasi agak itu ya. Hah? Nah, ya, aku tuh, ya, te, oh, ya, te, ya, tas, tolo, mungkin telah. Belum, belum. Tolo, tolo, mungkin telah. Iya. Ya, tahu, ya, tahu, mungkin telah. Ya, mana itu tahu dah. Karena kebiasaan nih lah. Ulu iya, dulu. Iya, lu iya, lu tuh. Oh, iya, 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 serius. Ya, tuh niat sampai itu bisa arah kita. Iya, tapi yari te, kan pas tasuloan. So, aku bet ini. Wih, tak sama tiba kepala aku. Harus ini le, di sini. Ini, iya. Iya. Apa le, yang ketok tar? Tar. Telu bang. Itu juga pemakaman, iya betul ini. Kuburan modern. Sementara dikerja. Banjir na, biasa dulu nih teman teman. Emang untung mana ini? Bulan anu tahun tepuk tahun hari tuh. Nenek nenek tuh. Mentah ada, tak iya, mentah ada. Isi laku to, kompen dite laku to, wende nasang to di. Kabe tu petani tu kan. Yang mana itu? Tapi kan ada kebiasaan nih sulakin deh itu. Astaga. Wow, itu. Tayo pun pesta tele itu na. Tuh, dari Januari le. Januari. Akaburu dimulai, oh, akaburu dimulai. Mulai penggaku sambali. Itu sambalian. Sampai tak gereja? Ini nama siapa? Toto Pantunan juga. Oh, sampai apa memang apa? Apa? Sambali pasar. Mane mangka sambali to sende te. Mane mangka kaburu to na. Matio. Matio na sulio yung tuli se. Male di tolangan sulio do mai. Mangka ende te, sulio min di tolangan. Saan to ke mangke te sala ya to sambai anu le. Te om to. Sambai to sikanappi anu sambai. Langanna kantor Lembang. Iyo. Bai upu' to. Upu' apa ni to? Pea ka to nai dapur room jong, da'du tu mati maka. Da'du. Tae' pa to, masai pa. Masai pa. Nala kawin tu na kana te to matena to sangallo bulan 7, tanggal 7. Sa dolo masai mo dolo nam do anu mati.